Okay. Okay, mi ne atentis al mia familio la satempe mi devas paroli al ci. Al ili, okay, do Anna volas a mia edzino volas tiun poton. Oh, Maria Schimmer, estas la edzino de Klaus. Kaj Marta perdis perdis sian pupon. Saluton. Mi nomiĝas Carl, mi estas la nova administranto de la konstruaĵo. Agrable renkonti vin, mi estas Maria Schimmer. Ĉu vi kunportis vian familion ĉi tien? Ah, ni ĵus ekis loĝi en la domo. Estus agrable... Nu, mi jam faras tion, renkonti vin. Ah, mi povas fari tion denove. Agrable renkonti vin. Ok. Eble vi havas kaserolon. Ĉu vi havas... ĉu vi povas helpi min? Ĉu mi povas prunti vian kaserolon? Kaj mi klarigas... Mi havas... bonan kaserolon. Jen. Dankon. Ni redonos ĝin poste. Oh, vi ne bezonas fari tion. Mia edzo kaj mi loĝas sole kaj ni eĉ ne tuŝas ĉi tion. Do se tio estas se tio estas tiel, kial vi havas ĝin sur vi kun vi. Ne gravas. Bonvolu akcepti ĉi tion kiel mia mia donaco pro tio ke vi ĵus eniris la domon. Que vi jus ekis logi ĉi tie. Oh, ŝajne Aloysius volas ion. Dankon, Maria. Kio okazas? Ĉu vi bonfartas? Oh, tro okupata. Paciencoj batalas por havi min kiel kuracisto. Ĉu vi estas kuracisto? Okej. Nu, jes, mi estas vera kuracisto, ne dubu tion. Mi eĉ povas kuri sanan homon. Mi dirus speciale sanan. Ĉu vi havas klerigadon? Ĉu vi ŝercas? Mi dediĉis mian vivon al kuraci homojn. Doloras min ke vi dubas min. Pardonon, mi havas malfacilan postenon. Ok, do jen bona maniero por vi por senstreciĝi. Simple estu rezonema. Oh, tio signifas ke mi ne devas tro drinki la viskion kiun mi ĵus akiris. Mi devas reveni al la apartamento se por ĉar eble iu vokos min. Ĉu mi jam parolis al ĉiu? Ne, mi ankoraŭ ne parolis al la edzino de Schimmer. Oh, mi ja parolis, sed mi forgesis demandi pri Carl Schimmer pro la kaserolo. Nu, ne gravas, almenaŭ mi povas doni la kaserolon al mia edzino. Jen. Ĉu vi trovis? Jes, mi trovis unun. Ne uzu malsufiĉe da sukero. Lastfoje estis kiel akvo. Estas aspektas kiel akvo, ĉar mi havas nek sukeron, nek pomojn. Ne estas mia kulpo, ke vi ne povus havi karton por rajtigi nin havi sukeron. Ne zorgu, kara, nun ni havas sufiĉe da sukero. Sed ne pomojn. Pomoj estas kontraŭ leĝe. Ĝoje. Ne, mi ne volas paroli al vi. Ho, edzino, mi volas demandi vin ankaŭ pri la pupo de nia filino. Ĉu vi vidis ĝin? Ŝi ne povas trovi ĝin? Ah, jen kial ŝi estas... malfeliĉa, malgaja, kaj ne volas paroli, kaj timas paroli al mi. Eble ĝi estas
mal antes la vestoschranco, o mal sublalito. Ok, mi povas serchi mis bodas. Ok, ne estas Maria. Mi atendas Maria, la reveno de Maria por fini ĉi tiun farendaĵon. Sed dum mi atendas tion, mi povas kontroli, ĉu mi povas trovi la pupon. Oh, mi jam spektis. Mi jam kontrolis la libron tiun antaŭe. Ne. Esta es la persona tag libro de iu enloĝanto, sed no, mi devas kontroli tion. Ĉu mi povas? Ne. Okej, okay. Do mi remetos ĝin nun. Ah, si. Si ludas kun balo. Kion vi pensas pri la domo, Marta? Estas Marta, ĉu ne? Mi tre ŝatas lin. Li estas granda. Okej, okay, do la domo ŝajne estas li. Kaj ĉu vi? Ankaŭ mi ŝatas lin. Ni havas tri ĉambrojn. Antaŭe ni havis nur unu. Krome ni havas televidilon. Ĉu ni prenos nian televidilon, paĉjo? Ne, kara. Neniu prenos ĝin. Patrick diras, ke de tempo al tempo ili elsendas nu movanta desegnaĵo, mi ne scias movantan desegnaĵon. Ok, bone, do ŝi estas kontenta. Ŝi ŝatas la domon, tio bonas. Do mi devas, ĉu tio estas Marta? Mi devas kontroli, ĉu mi povas trovi. Ok, do jes. Oh, tio devas esti Klaus. Oh ne, estas Mark. Ŝajne ankaŭ Mark. Fe. Fumas pipon, ne nur Klaus. Aŭ eble la kuracisto konfuzis pri la loĝantoj, ĉar li ankoraŭ ne konas ilin tre bone, kaj pensis, ke tio estas Klaus, sed fakte ne. Ne scias. Ok, mi daŭre kontrolu, ĉu mi povas trovi la pupon, dum mi atendas. Jen, Maria. Oh ne. Mi curas al si? Ne, mi volas paroli al vi. Saluton. Ok, mi demandas al si pri sia edzo. Kiel li fartas? Li ŝajnis esti malkontenta. Li ne fartas bone. Li ricevis pakaĵon kun iom da filmo. Klaus ŝatas foti. Do tio gajigas lin. Ok, do mi nun scias kelkajn aferojn pri kial li volas paroli al mi. Ok, eble tio sufiĉas fakte. Mi parolis al multaj homoj kaj nun mi jes nun mi povas profili lin. Ok. Kaj krom tio mi nur devas trovi la pupon, ĉar mi jam faris la aferojn por mia filo kaj mia edzino, la aferojn kiujn ili volas. Ok, ne estas io ajn ĉi tie. Do tio estas mia filo, ĉu ne? Jen mia filino kaj mia edzino. Mi mem ne bezonas dormi pro la drogoj, kiujn mi akiris. Ah, tio devas esti la taglibro de mia edzino. Ĉu tio ne estas via pupo? Ne, ne estas alia afero. Ok, do mi unue profilu Klaus. Klaus Schimmer, kiu loĝas en la unua apartamento, estas viro kiu loĝas kun Maria Schimmer, kaj li estas... Mi ne scias kion li faras, ŝajne mi bezonas scii tion, do unue mi parolu al Klaus mem. Okej, okay, poste, ĉar nun estas la nokto, mi pensas. Do, kie...
Kiel mi povas serĉi. Eble Patrick scias ion pri la pupo de sia fratino. Saluton, Patrick. Ah, mi ne povas paroli al li pri tio. No, mi havas nur 9 horojn por trovi la... la pupon. Ma kial vi estas malkontenta? Mi ne scias. Ne gravas. Nu, ne gravas iomete, sed... Nathan, ĉu vi havas la pupon? Ne... Ŝajne mi... Ŝajne li ne havas... Okej... Klaus, vi estas tie, ĉu ne? Ja, mi frapu la... Oh... Saluton, Maria... Mi frapu la pordon... Okej... Klaus venos al mi... Ah, ve, mi zorgas pri mia... pri la pupo. Mi ne havas multe da tempo por tio. Ah, saluton, Klaus. Mi nomiĝas Karl. Mi nomiĝas Klaus. Ah, vi administras la konstruaĵon kiu antaŭe apartenis al mia familio. La antaŭa administranto jam... nu, tute detruis ĝin. Plimalpli. Mi esperas ke vi povas repari ĉi tion. Mi faros kiel mi povas. Do kio pri la apartamento? Ĉu la domo apartenis al vi? Prave, ĝi apartenis al mia familio. Mi volis ŝanĝi ĝin al internulo, internato, inter io tia, por oh ja, ok, do kai domo kai lerneo mi supozas por inteligenta infanoj sed anstataŭe ĝi iĝis apartamentaro. Ne estas tre malbone, vi ankoraŭ ne vidis la loĝejo en la en nivelo 2 do pardonon. Ok, almenaŭ ni estas liberaj. Oni povas ludi al ŝakon libere. Tio estas malmulte tio estas multe kosta. Ok, do mi nun scias eĉ pli pri li. Li ludas. Ok, mi jam scias ke li vendas tabakon. Tabakon? Fumeblaĵojn. Ok, do nun mi povas fari la raporton. Bone. Klaus, unua apartamento, vira, loĝas kun Maria, vendas tion, kaj mi povas... Mi scias ĉi tion pri li. Jen, oh, ĉu tio... Oh, tio estas kio mi enspezos pro ĉi tio? Bone! Profilo... Ne, ĉu nun mi... Jes, nun mi devas denove voki al la ministrejo. Ok. Sed, mi havas nur 2 horojn por trovi la... pupon. Ne, ne, mi pensas ke mi jam serĉis ĉi tie. Kio estas tio? Estas leteroj. Eble ŝi lasis ĝin ĉi tie ie? Alusias, ĉu vi vidis pupon? Ĉu estas en iu maŝino ĉi tie? Ne estas nur ŝtrumpetoj kaj ah fek, mi pensas ke mi malsukcesis. Jes, mi malsukcesis. Mi ne scias kio okazas pro tio.
Eble nenio okazas, mi simple ne gajnas ion. Pardonon, Marta. Eble mi aĉetos novan pupon por vi. Okej, do nun mi povas voki al la ministrejo por doni la profilon. Mi devas forigi Klaus Schimmer. Do kial? Kaj kio pri sia la edzino? Kio okazas? Mi ne zorgas pri ŝi. Faru kion vi pensas estas ke estas plej bona por pri tio. Okej, kaj kiel mi forigas lin? Kiel mi faru tion? Mi simple parolu al li. Estas bone se li simple forlasas la domon. Estas eĉ pli bone se vi raportas lin kiam li kontraŭas niajn regulojn. Jen via devo, kamarado Karl. Mi komprenas. Ĝis poste. Okej, do eble mi povas spioni al li. Oh, mia edzino volas iom de mi. Kio okazis? Marta estas malsana kaj ni ne havas medicinojn, drogojn por ŝi. Ĉu vi povas trovi iom da aspirino eble por mia knabino? Oni bezonas ion de la kuracisto por havi ĝin, do mi povas paroli eble al Luisius por tio. Estas febro, sed mi ne ŝatas kiel ŝi fartas aŭ sentas. Okej, al Luisius, saluton. Aspirino, ĉu vi havas ion? Kial ĉiu ŝatas ĉi tiajn pilolojn? Okej, ĉu vi povas havi ĝin? Malfeliĉe ne. Mi ne havas la rajton fari helpi vin pri tio. Okej, vi devas iri al la malsanulejo aŭ komerci kun tiuj, kiuj ne bezonas ĝin. Kio okazas? Kaj ĉar li antaŭe havis indikon, ke li volas ion. Mi ŝatas kiam vi venos por paroli. Kiam vi venas por paroli. Mi aŭdis, ke estas akcidento, ke io okazis en la minoj en la nordo. Ŝajne homoj mortis. Ankoraŭ ne estas en la ĵurnaloj. Okej. Sed tio ne estas io pri ni, mi supozas. Okej, do. Mi volas instali ŝin loĝas ĉi tie, ĉu tamen? Ĉu mi rajtas fari tion dum ŝi estas tie? Okej, mi volas instali kameraojn, ĉar mi volas, ke li foriras, ŝajne. Mi ne scias kial, sed mi volas tion. Mi volas scii, ĉu li faras ion kontraŭleĝan. Ĉu tio estas Klaus? Jes, do mi devas foriri rapide. Tre rapide. Okej, bone, tio sufiĉas. Kion li faras? Li telefonas iun, tio ne estas kontraŭleĝa ankoraŭ. Okej. Ĉu? Okej. Oni ne plu rajtas uzi sukon de aliaj landoj. Okej, do nun ĉu la reguloj nur ĉu nur aperas novaj reguloj aŭ ĉu ankaŭ malnovaj reguloj foriras? Ŝajne ne, ankoraŭ ne, almenaŭ. Ĉu li faras ion? Ili volas dormi. Tio verŝajne ne estas kontraŭleĝa.
Mi ne tute certas, sed verŝajne jen ili dormas. Ok, eble dume... Oh, estas nova regulo. Oni ne rajtas porti aŭ vendi jeansojn. Mi forgesas kiel oni... nu. Ian tipon de... oh, saluton. Ah, jen. Ok, do kiam estas verda simbolo, mi povas klaki ĝin por havi informojn. Tio ne estas pruvo pri io kontraŭleĝa, sed ja estas informo pri ŝi. Tio bonas. La pantalono estas la vorto kiun mi serĉis antaŭe.